Rogorogo maleka. Caka, caka, ni bula, ni bula na vakarorogo tiko mai. Isa. Vakabula sara tiko i na koro. Isa, vinaka, vinaka na vakarorogo mai. Isa. Sa dou bula mai Australia, Sydney, Queensland. Sa dou bula nako mai Sawani, mai Colo-i-Suva, na Vatuvula. Dou bula Amerika. Isa. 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 Isa, ni bula. Vinaka, vinaka, vinaka. Isa, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena veitalanoa vinaka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Siga Tabu tiko qo mai Viti, 5 na kaloko ena yakavi. Ia eda marautaka ni qo e mua ni macawa balavu tiko, ena vakananumi ni siga ni mate. Ia eda marautaka ni sa da mai yacova qo e dua na siga vou, ena Siga Tabu, eda marautaka tiko kina na ivakananumi, eda nanumi kece kina na lewe i vuravura. Eda vakananuma tiko kina na nona mai mate na Luve ni Kalou, Jisu Karisito. Meda rawa ni soli vei keda na inuinui ni bula tawamudu. E sa solia tu mai qo na Kalou levu o Jiova ena matada, e dua na ka vinaka qo eda vakavinavinaka kina ni soli vei keda na icegu ni bula. Meda mai sota vata ena siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veitalanoa vinaka oqo. Au kila ni na dua na veitalanoa vinaka sara, ena noda sa mai yacova tiko oqo e dua tale na vanua eda sa na gade kina ena vula oqo, na vula i Gasau. Eda, me vaka ni o ni kila tiko na vula i Nuqalevu, eda gade sara vei iratou na tauvu mai Nadroga kei Navosa, ena vula i Sevu, eda gade sara ena yasana vakaturaga o Ba. Oti sa da qai gade vei iratou na turaga marama mataqali mai na yasana vakaturaga o Ra. Ia qo sa da na gade sara mai qo ki na vanua vakaturaga o Naitasiri. Da vakavinavinaka ena siga nikua ni soli tu na bula vua e dua na turaga. Eratou vakatikotiko sara qo mai Australia, e vulagi taukei, noda vulagi dokai tiko ena siga vinaka nikua, ni da sa vakarau gade yani ena veidelana drokadroka kei na veiuci ni wai, veiuci wai kudukudua eda e kilai tani kina na yasana vakaturaga oqo Naitasiri. Eda marau sara ni mai tiko na keda maliwa, na turaga naita o Sailosi Naiteqe. Da vakabula sara qo vua, ni bula vinaka naita. Ni bula maleka vuniwai. Drau bula naka na turaga veiwatini. Vakavinavinaka vakalevu na nomudrau veinanumi tu mai me dua yani na cau ena nomudrau vanua na iTasiri. Ena vula i Gasau, da donumaka tiko oqo na macawa ni noda qaqa, macawa ni nona mai cabo bula na noda Kalou me rawa vei keda na bula. Drau bula maleka na turaga veiwatini. Isa, maleka, maleka vakalevu sara. Keitou vakanakonako saka tiko ya ena nomudou matavuvale, nuitaki ni toso vinaka tiko na qaravi itavi mai Australia, au kila ni ra sema tale tiko ga mai na veivuvale eso ena veiyasai Australia, vaka tale ga kina vei iratou na veiwekani mai vanua. Vakabula sara tiko vei ira kece na veiwekani era sema tiko qo na veiyasai vuravura, mai Amerika, mai Igiladi, gole tale tiko ga mai qo na vakabula vei iratou mai Adelaide, sa dina, Jonathan Tavadroka, ni bula vinaka. Ira tale ga na veiwekani mai Niusiladi, mai Iurope tale ga, au kila sara, yadra tiko beka mai qo ena kabukabu lada mai Iurope, mai Igiladi. Vakanakonako saka tiko ena nodra solia na nodra gauna me tou mai veitalanoa vinaka ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu naita me tekivuna na nodaru veitalanoa. Au kila ni so na ulutaga vivinaka sara sa tuvani tiko ena veitalanoa nikua. Ke rawa beka ga ni o ni vakaveikilai kemuni vei keimami na vanua o ni susu mai ia, na nomuni koro, koro ni vasu, na nomuni vuli, veika cava tale o ni na okati mo ni wasea vei keimami nikua, sa soli tu qo na matanikatuba mo ni tekivu mai ena nomuni talanoa naita. Maleka vakalevu marama vuniwai, au vakabula raraba, au veikidavaki tiko na nodatou lomani yasana vakaturaga e 14 ena nodatou vanua lomani. Matanitu vanua e tolu, matanitu vakaturaga i Kubuna, vei ira gone turaga na Vunivalu kei na iSasavu. Matanitu gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu kei na iSasavu. Matanitu veiwekani veilomani na Tovata. No bika yavu tiko mai na dela ni yavu. Vata vei keda na sa biu vanua mai na vakabukabu, ta valu a vodo mai na mata ni basi, mata ni keria, valu qai muri tiko mai na basi ni ciwa. Sa tatuya na veiyasai vuravura me ta mai tomani tu vua na bula ni vuvale. Au vakabula raraba tiko yani ena veidela ni yavu turaga na nodatou lomani yasana e 14. Sa da tu ena veiyasai vuravura. Nu taleitaka, nu wara ni calate na vatavata ka qo na veisiga tabu. Dua na vatavata e ta vakamalamaleka vua na Kalou me ta raici keda lesu tale ia. A cei o yau, a cava o yau, a cava na noqu itavi vei na noqu vanua. Nu bula, au vakamalamaleka vakalevu vei na taro marama na vuniwai, nu na vakamacalataki au rawa. E levu era kila tu ga ni o keitou na Naiteqe e Sawani. Sawani, Naitasiri. Io, keitou vola kawa bula mai Naqali. Au mai Naqali. Noqu koro Naqali, na noqu yavusa na yavusa Verata. Noqu mataqali na mataqali koro, na Korolevu. Noqu tokatoka na koro Baubau. Noqu itutu vakavanua na Vunivalu. Keitou wili tiko ena tikina o Veria. Talanoa balavu sara ni tou mai tu e Sawani, na nodra toso mai na qase. Mai rua na itabatamata, mai yacovi au na ikatolu ni tabatamata keitou mai bula e Sawani. Na vu ni nodra toso ga mai na qase, na vu ni nodra vakawatitaki na marama. Vakawati yani na mabuqu vakarua ena vuvale Valelevu e Lomaivuna, sa qai mani leqa na watina, raici lesu tale mai na buqu vakarua. Lesu mai e Sawani, kau mai o tukaqu, tukaqu sucu na 1895. Kau mai Sawani se qai vula rua, vuniwai. Isa. Sa qai mai susu tu o tamaqu i Sawani, o tukaqu, vakawati tale noqu vanua e Lomaivuna. Sa qai ratou mai sucu i Sawani na noqu itubutubu turaga. Me yacovi au mai, noqu itubutubu turaga sa qai vakawati tale na vuvale Valelevu i Vuna, na marama tinaqu. Au sema veiwekani sara, au tewa na marama tinaqu a vasu e Rewa, Lomanikoro, vei ira na turaga Buqu, Roma, Raia, Matai. Sema sara o Buqu ena Vusaradave e Bau. Buqu vakarua, Vati Qalirewa. Ana dra, io, au tama Naitasiri, au tina Naitasiri, e vuniwai. Ia na sa wiliki au tu ga meu gone Sawani, me kila na wai ni sucu, na kena kaukauwa. Ni vaka, me vakalecavi na qai na koro. Sa qai keitou mai laurai lesu tale vei na neitou koro na 2006. Dina. 606, mai na 1895 na nona qai sobu mai na tukaqu e Sawani, se qai vula rua sa qai mai qai tale na veiraici ni sa gone ni noqu veiliutaki vei noqu vuvale e Sawani, a ratou mai mate kece na qase. Sa qai keitou mai laurai lesu tale na neitou koro dina, na qase mai ena 2006. Rau noqu itubutubu turaga, rau tu ga vakavanua ena koro. Na tamaqu o Ratu Kaveni Moce Icana Itege, kei na marama tinaqu o Romelinia Ronokata Nacolo Raicebe Naitege. Au vasu tiko e Sawani. Au vuli ga mai na koro. Keimami qo na donu vei qo na soli Viti e Peritania, na Independence Day, 1970. 70. Ni toki mai, toki mai na korovuli, mai na koro, keimami qai mai vei na korovuli sa toka qo e Batini Wavu mai Sawani. Au sa qai dewa sara yani na noqu vuli vei Misi Ada. Ia, se yacana ia na Central Fijian. Rawati ga na noqu Fiji Junior, ma fomu 5 ga au sa mani dredre na toso ni bula, sa mani tukuna o tamaqu, sa au lesu mai mo mai loba sucu ena koro. Isa. Veitusu na gauna ya. Sa qai mani mai sotavi tu yani na qaravi ni bula me yacova na noqu curu na mataivalu, na 1987. Dua i keitou isevu ni vuli valu ena korovuli ni veivuli vakarautaki vakaivalu ena siga. Ko beka ya vakacaca toka, marama vuniwai, na veika me baleti au. Na noqu koro, na noqu manumanu, na noqu manumanu na manu levu. Na noqu kau, noqu kau na salato. Na noqu ilava na siribeli. Se beli. Isa. Rau na gone i vale, ratou na gone i vale qai ratou tubu tiko mai, sa vakavulici tiko vei iratou na veika kece ya me ratou kilai iratou ni sa ratou matata, ena qai matata na nodratou itosotoso. Ia au sa mai tubu Batiniwai, Manutoka ena vica na itabatamata, sa mai wili tiko ga me noqu kau na dakua, niu sa mai sema tiko vakavanua e Vuna. Na vanua keitou vakaitikotiko kina na gauna oqo e Sawani. Ko beka na marama. O, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomuni wasea mai na nomuni talanoa, rogorogo vinaka dina. Au vakasamataka lesu tale na nodrau veisusu beka na qase, na nomu sa oti mai na nomu vuli, sa mai tukuni vei kemuni mo mai loba sucu. Na cava mada e gole tu na nomu vakasama ena tiki ni gauna ya, ena loma ni veisau mai na nomu vuli, mai na nomu mai tu mada ga mo mai veivuke tu e vale na koro? O yau e naita e sa ciqociqoma dredre na nona sa tukuni na noqu itubutubu mo sa mai loba sucu. Baleta niu se gu na noqu vuli. Io. Au cakava ga me vaka na nodra lewa na noda qase. Se tau na kuita, tau na beleti. Warai na sara qito vakalialia na Vakarauwai, me da qai na ma sara qito Vakarauwai, au na caka bai tiko, na musu kau cava ena loma ni bai. Qai da mai raica tu na gauna oqo ni rawa ni da mai qaravi keda baleta na nodra veisusu, nodra veisusu mai na noda qase. Me da turaga marama kaukauwa ena gauna mai muri. Ia. Ni kila toka na belavu ya, na gaunisala ga na nomuni taubale na kana kakavika na gone vuli Adi Cakobau, ko na qio levu e muri ya, e Soso, dau yacana tu o Soso, ni kila maleka. Ia, ya na bai ni bulumakau mai vale. Rawa ni dua na mataka, au lobaka keitou, keirau lobaka e 80 na tinana. 80 na tina ni bulumakau. Ia, dua na ka e vakavulici au na gauna ya mo dau cakacaka. Mo qaravi au vakataki au. Ia. Ia, levu na gauna gone sereki me mai tu na vuvale i Sawanikoro, au na toka ga mai vei na famu, na cakava ga na kequ ikatalau, se le vica na noqu itokani mai na koro me keimami lai tu vei na famu. Vulica mai keri na buli roti, na buli tovoi, na buli vanikeke, na keli tivoli, na ka kece ga me rawa ni da bulaia, marama naita. Sa totoka, dua na vuli levu, e? Da qai raica o ira na noda itubutubu, so na gauna eda rai beka mai na rai vakagone, eda raica, isa, dua na bula dredre. Ia, bula dredre dina, ia na gauna mai muri, eda na qai rai lesu, da qai raica, qo e dua na veivakatavulici kamikamica e solia vei keda na noda itubutubu. Dua na vakasama dina qori, marama naita. O yau e qai mai vei au dua na vakasama, dua na gauna, na nona tavuraki au na noqu tubutubu turaga, sa qai mai lomaqu. Gauna me na qase ia, ena dua ga nona tiki ni kava au na biuti koya i tuba, me toka i tuba, me moce toka i tuba. Ia, a qai mai noqu vakasama na gauna me ra qai na gone, me ra sa ra qita ni veivakarauwai, mo vakarau. Sa qai mai noqu vakasama na qase qo, ni na qase mai. Ia. Au na dua ga na tiki ni kava se dua na vale laca me tara toka i tuba, me davo toka i tuba, me wawa nona mate. Ya na vakasama e yaco dina mai vei au dua na gauna. Isa. Gauna mai leqa na noqu itubutubu turaga na 2002, au sa qai raica ni tuberi au tiko ga mo koya, mo turaga kaukauwa, liga kaukauwa. Ni qaravi au, qarava noqu vuvale, na vanua kei na lotu. Totoka vakaoti. Au mada ga dua na ka au dau taleitaka na noqu saravi kemudou toka vakaveitamani mai Australia. Ena noqu dau raica na nomu italanoa, so na nomu video, na itaba dou wasea tiko mai, dau vakauqeti au vakalevu, au dau sarava lesu tale na bula mai na koro, e. Niu dau vakasamataka, e, sa turaga naita, au dau raici koya toka ga i gaunisala na wavu mai Sawani, na sitoa vei Kisunu mai Saladua. Au saravi kemuni na tabana ni qito, na veika kece vaya, ia. Au noqu saravi kemuni toka na veika au dau sa lai rawata, na cava isausau mai Australia. E vakavuna vei au na marau niu raica, isa, na talanoa ni dredre, na ka ga ko tiko mai muri, te? Io, totoka. Isa. Sa qai cava sa qai vakauqeti kemuni naita mo ni gole na tabana ni mataivalu? O yau naita, e vakacurumi au vei na mataivalu, au tu ga na casual tu qo e forestry, colo i Suva, kemudou lai a tolu na vula ko na vakatawa qele. Qori, qori. Se bera ya, matai ni noqu cakacaka, keimami vuti co na macawa ni jinja vei na kai China. A matai ni noqu cakacaka mo veisomi, 1975. Se qai kalasi lima. Sa. 50 na sede e dua na siga, ko na 50 na sede na noti veva. Qori. O ni sereki ga vaqo, cavuco ni jinja vei na kai China, Waidrauso qori. Waidrauso. Veisaumi ga e lima na siga, Moniti ki na Vakaraubuka, tekivu na 8, suka na 5, 50 na sede. Matai ni noqu veisaumi e 2 na dola 50. E lima na noti karakarawa, na ko na 50 cent, ko na 50 na sede. E noqu taura ga ya, sa uciti sara ga mai vei tinaqu na noqu marautaka na 2 na dola 50. Na u qo na kena saumi vei na kai China. Taura na marama tinaqu e 2 na dola. Soli vei o koya e dua na noti 50 cent ka green. Wo, sa rawa na qai nausori qo. Beta qai nausori, a se 5 na sede yani, 5 na sede mai. 20 na sede na qulaqula. Bin kena vo sara, sara e lalo vei na region. Au sa va toka mai ya na bula, sa qai mai biu voli, sa qai tu na gauna ni casual na forestry, na vakatawa qele ni pine. Sa qai 1987, se bera na vuaviri. Na tinai keirau, na tinaqu lada, o Roke Saia Naivalurua, Mrs Naivalurua. Sa qai tukuna mai o koya mai vale. O Kanala ena ma caka Viti, caka interview e Navua. Mo yau, rauti au maleka meu sotia. Vata dua na taciqu, Aisia Biti, sa tiko tale ga qo e Melevani. Rau qai drau ma taro mai Navua. Qai keirau qai yani, qo sa veivosakitaki rau tu, sa qai tukuna tu qo ni ka tabu ya. Qo sa qai tukuna qo. Keirau vakayacora ga na vakalewe fomu, ia sa volai rau tu na yaca i keirau. Ewa, vinaka, vinaka. Voleka sara ga me taba mai na yaca i keitou, me taba mai na yaca i keitou, donu va na vuaviri na 87. Sa dina. Sa qai mani keitou le 110 na curu ya, na ikarua ni curucuru na 87. Au na sa dola ia o Nasinu me keitou ma recruit, sa qai ra toria na 300 vakacaca na matai ni recruit levu. Na 87. Au sa mani qai curuma mai ya na mataivalu, sa qai mai drilitaki au maleka tale na mataivalu. Io. Warai ni kila niu sa drilitaki tu mai vei na mataivalu vakavanua. Ia. Sa qai mai drilitaki tale loma ni mataivalu me yacova sara mai ni dua na gauna au qai veiqaravi mai Lepanoni. A veiqaravi e Sinai. Ra kidacala ni na sasaga ni toso kei na cakacaka e sotava mai noqu bula, noqu bula. Era kidacala tale na tu vei na keba niu sa resign na 2004 meu sa mai coach e Poland. 2002. Sa dina. Sa ra tarogi. O dou qito mai vei? O yau, noqu toso vei na rakavi e talanoa levu tale ga, marama vuniwai, e? Sa dina. Ia. E a sele na tabaqu, sele vakarua, na qito vei na Waimanu, na qito vei na mataivalu. Matai ni sele na 93. Karua ni sele ena 98. Karua ni sele sa ratou tukuna na vuniwai qai lutu tale qo na tabamu e rara, keitou sa musuka tani na tabamu. Sa dina. Au sa leqataka se dua ra noqu momoli ga dua se tiko qo mai Sawani na ka ni qito, musu tu na tabana na ka ni qito. Sa na vu ni noqu veisau, meu sa kua ni qito, meu sa referee, au vakatagisici. Ko sa toso sara na daru veitalanoa. Vakatagisici, vakatagisici, na noqu taleitaki tiko na rakavi. A tauri au mai e dua na tuakaqu qasenivuli vakacegu, Master Peni Muakalou. Noqu coach ga mai ni Waimanu. A tukuna o koya, io ko taciqu mo sa mai vakatagisici, baleta tamata mate na cici. Va mai, mai na vakatagisici. Toso ya, au qai toka na neitou qase mai Waidina o noqu momo sa kiu sa bole. Ia, kau. Vabea mai Kadavu. Ia sa mai, sega ni mate tu ga ena itasiri vei keitou. Isa. A qai toka na referee ya. Sa ratou raica toka. Iko mo sa toso vei na veiterenitaki vei na rakavi. Toso o yau na veiterenitaki, au koya au vakaivola kece ya. Sa qai yacova sara na gauna me sa tukuni meu coach. Au cakava tale na kena vuli, au rawati. Ra kidacala na tu vei na keba. Au sa vola noqu vola ni resign na 2002, meu sa mai coach e Poland, marama na vuniwai. Ena qima ga na nona dabe kece na bilo ni qito rakavi e Viti, na Telecom vata na Farebrother. Kau ga mai Nadi na Farebrother, keitou mai winitaka na Telecom e Cakobau na 2002 tiko ga, wini ga na Vakarau Wai, Siga Tabu au sa vuka Poland. Mai coach mai Poland. Totoka. Ko vatu beka ya na qai daru na veitalanoataka toka ya na noqu sasaga toka mai vei na mataivalu se tu ga na gauna mataivalu baleta vakila ni tevu na gauna sa levu ga na qai valenibula, qai valenibula. O yau beka na matai ni sotia au excuse salute. Baleta ni qai lave ga na ligaqu ni veta na duruduru ni ligaqu qo na level i tabaqu, lutu. Lutu au cicivaki tale Tamavua Macoba. Sa karua tale tu beka ni matakau qori ni Morisi na coba. Qai coba, qai. Isa, sa dina. Ia. Koya se bera sara ni mai yacova qo na neitou toso mai Australia, au dodonu me lima na yabaki na noqu coach mai Poland. 2002 kei na 2007. Au sa warai ni tauri sara ga na kutukudua, au qai me daru qai mai vei na batini Waimanu na kutukudua. Qo na Waicavata. Matai ni noqu tereni meu yaco yani, caka tu na tereni vei na Waicavata. Au vaqo, isa, au kau ga mai ke meu mai vakamatei. Ia au mani vosota. Vinaka. Au vosota toka ya, qai matai ni yabaki, qai na karua na yabaki, 2003. Qai 2004. 2003 qai mai na ivalu mai Iraki, 2003. Au gade mai, gade mai Viti, sa dau luve dua na imatai qai ni qai Iraki. Tou kila, au tiko mai Poland, ena vakamateri au na snow. Baleta sa vulavula kece ga e veisiga na ka raica. Ia. Warai niu vaqimata na noqu konitaraki mai Poland vei na coach, au sa labo na qai Iraki. Ma veiqaravi e Iraki. Sa. Kei na 2009, voleka ni lima na yabaki na veiqaravi tale mai Iraki. A dina. Ko beka ya vakacaca na veika, ia na neitou toso mai qo mai Australia me vaka na nomudrau taro. Io. 2018, au lesu tu ga mai Hong Kong, au noqu timi na Samurai Fiji Barracudas. A sponsor-taka na Samurai Sportswear mai England. Keitou lesu mai Hong Kong 2018, sa kerekere mai na turaga talatala o Waqaba Ravilala, keirau mai vuke vei na timi ni Box Hill i Melevani. Keirau mani qai mai vata na coach ni Ovalau, o Mataqali Luke Vula. Keirau mai veiqaravi mai Melevani na 2018. Tolu na vula qo, marama vuniwai, tolu na vula ni veiqaravi e rara, tolu tale na vula ni veivakani vei ira na homeless e Melevani. Tekivu mai na 10 na bogi me yacova na 7 na kaloko mataka, da volunteer voli. Daru veivakani tale tu vei ira homeless, 300, 400 na homeless dua na bogi. Ia. Na vanua ya sa qai guta na yaloqu meu veiqaravi vei ira na taukei na lewe ni vanua qo, e? Isa. Na noqu tolu na vula, au lesu tale e Viti. Au ma lesu tale mai na vula o Okotova ni dua na mate. Ko na noqu lesu mai qo e sa ituvatuva sara tu ga mai ni noqu sa qai mai vakadua. Isa. Cava mai na noqu qima na veibulu. A qai sureti au dua na turaga naita, dua na gone ni Kadavu, vakawati yani qori vei iratou na waqa, ratou tiko qori e mua ni gaunisala e Sawa, Goniwavu. Dua na vei iratou na, dua na gone ni Kadavu, sureti au. Tavale, daru mai cakacaka vei na famu. Au vaqo, cakacaka cava? Mai ke vei au, o tamaqu e warai ni yaca ga lasi va, e qai vakava e Niusiladi na cakacaka vei na famu, vakarua Australia, au na saga o yau meu na rawa. Keirau qai mai qo e Northern Queensland, dua na vanua ni cakacaka qo o Mariba. Au mai bisa e Viti na marama naita. Sa dina. Matai ga ni dua na matai ni noqu macawa vei na Viti na, ke voleka o Viti sa au dro, ke vo Brisbane au dro. Na cakacaka vei na Viti. Kena ikarua qai tiko na Balei. A yacana vei keitou e loma ni vanua na Balei. Na Balei. A yacana mai vei kemudou na marama naita na snake. Na snake. Balei, balei. Donu, donu, naita. Au sa nanuma sara ga, o yau mo rai, na mai, o rai dua e mate mai vei na laugasau mai Lepanoni, Saina, se Iraki, mai mate vei iko na bokala qo. Sa qai mani tarai au ni rau veivosaki vakaveitavaleni. Me sa sega ni sucu me ratou gade mai ni rau veitinani. O koya, ni marama qasenivuli tale ga na watina, vata o yau. Ni qai keitou lesu vata na 2019. Rau cakacaka vula rua vei na Viti, na me saumi ga ia na visa vata na nodratou ivodovodo mai Viti na veitinani. Ia, na nodratou yaco ga mai na 2019, sa tavuki tale ga na vakasama me sa kua na lesu, me sa mai sa rai, sagai na bula. Ia na ituvatuva ni neitou qai mai Australia, me yacova sara ni walu na vula na noqu cakacaka vei na famu. Katavila, na cherry picker, ko vutivuti e cola, e qori daru vakayagataki kece. Ia me walu na vula rawa na ni rau lewe na noqu laiseni ni security, me vaka ga niu ta mai na mataivalu. Rawa tale ga na laiseni ni qasenivuli veivakavulici ni taunana. Ko sa mai yacova mai qo, sa mai yabaki dua nona qasenivuli tiko o koya. Sa qai qo na karua ni yabaki. A mai qai ko tolu ni yabaki e Queensland. Sa totoka, totoka vakaoti. Rogorogo vinaka na nomudrau italanoa turaga naita, au vakasamataka lesu tale na Lobasucu mai na koro, e? Mai na Lobasucu nai, qo dou sa mai lewe ni vanua, mo sa mai rawa na nomudou tiko e Australia. Rogorogo nako dina, da raica na sasaga, da sotava na dredre, me vaka nomu kua nai, e? O bau, vabau sara i Poladi, o vacurumi koya na kudukudua. O bau tale mai vei na veinukunuku mai Iraki. Da raica tiko na vanua bau ia, warai vakadua ni o suka i muri, kua nai au raica tiko. Nomu tiko mai Mariba, na tamatama ni Balei ra dosivi koya, o koya ko vosota toka. E? Na nomu na kwati tiko mo me nako nomu vuvale, te? Ka dina sara marama vuniwai. Na veika maleka kece ena tiko na kena dredre. Dua na ikau, na moto, dau vakavulici keitou tu ia na qase e vale. E dau tukuna tu o koya, do your best, 100%, God will do the rest. Me moto tu ni neitou vuvale, moto ni noqu timi ni Samurai. Dau vatoqo na noqu turaga itubutubu, na ka kece sara o cakava, cakava vei na kena maleka, na kena cecere, na kena vakatagedegede taudua e colo. Mo kauti iko mai na nomu cakacaka vei na 100 na pasede. Mai na nomu 100 na pasede, wawa kere dua na ilatilati, ena qai dreti iko e tekadua ni latilati, o veivakurabuitaki, vakatau vua na lewa, tama ni gauna tawamudu, qo tale mo ratou na koya vei keitou, qai tolewa o cei na yacana. Ia qase warai ni lotu na nona gauna. E, na kana wai. Ia na nona cakacakataka o koya na vosa ni Kalou, vakaraica toka vua. Ia, yaco ga vei na kalasi va, qai vakava e Niusiladi, na qai vei na famu, qai mai vakarua e Australia, vole dua na belavu levu ni ko Idia. Au sa qai vuli toka mai vua na nona cakacaka vakaukauwa, turaga dau cakacaka. Isa. Dina sara ga, e, totoka dina vakaoti. Da raica ni warai ni vuli nako na ka nomu kua tiko, yaco ga na kalasi va, ia bau i Australia, bau Niusiladi, ke bau na noda bula, e warai ni dodonu me tiko vei keda na ulubale. E, marama vuniwai. Dua na ka e dau vakacala vakalevu o koya. Na nodra dau vaqo na noda qase ni lotu. Ni lotu e warai na nona iyau. Qase qo e dau cakacaka sara me rogoci au, qai tukuna o koya na noda Kalou na Kalou vakaiyau. O iko ga e warai tu na vaiyau ni o vucesa. Ke o cakacaka vakaukauwa, o Eparama e cakacaka vakaukauwa me yacova ni mai rawa ka, baleta tamata dau cakacaka. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Isa. Vakadinadinataka sara ga. Vakadinadinataka na ka e a wasea tale ga o Qei Api Kurusiga, vei tale ga ra sa mai vulagi ena nodatou veitalanoa, era dau tukuna ni sega ni dodonu me dua vei keda na iTaukei me tukuni ni dravudravua. Ni levu tu na noda iyau, e tukuna sara ga o Mereseni Niudamu, na marama ni Ono-i-Lau, mai koya tiko ni tu na noda qele, tu tale na veika kece, tu vakavolivoliti keda, me tiko vei keda na yalo ni mamakutu. Me vaka tukuna nomu nau, me kakua na vucesa. Dua na ya me da kila tiko na nona itavi na Kalou e sa tu rawa baleti keda. Na nona veivakalougatataki sa tu rawa. Sa vo ga o keda me da cakacakataki keda na noda 100 na pasede. Ni o sa cakava na nomu itavi 100 na pasede, sa tao, sa qai raici veivakurabuitaki ni dre tiko tale mo toso. Au vakabauta na vakavuli na qase, au mai yacovi tiko qo na sa mai ikatolu ni neitou yabaki. Sa ta cakacaka ga vakaukauwa, na noda lotu ga ena qai veiraiva na vua ni noda cakacaka. Dina sara ga. Emeni. Dua na vosa mako sara na i. Dina taucoko. Mai yacova qo ni sa mai keirau mai veiqaravi ruarua toka qo vei na koronivuli mai qasenivuli tiko, io tinadrau na gone. Sa ratou mai tauri au tale qo meu sa mai kauti ni rakavi na tauni keitou mai tiko ia. Sa mai vakaitavi tale vei na league. O se warai dua vei keitou e qito na noqu cauravou qo se qai yabaki 11 sa mai qito league, au vatoso, boy, qito ga cava qai mai dua na siga suka mai sa vaqo ko, au sa vakarau kirikiti, au vaqo, boy, se warai vakadua dua vei keitou ko ni tasi era kirikiti, qito yani. Vinaka vakalevu na veivakauqeti, veivakauqeti totoka. Ia, dua tale noqu taro, Nita, ni daru veitalanoa tiko na vakamukamu nikua, o koya tiko mai vei au. Ni ratou nomu qase, ratou a dau qito veicaqe na soka. Rau ni dau mada nomu vakamacalia, ma rogorogo nako sara na nomu italanoa nai. Na vanua o Vuna. Io. E tolu na kena koro, na kena koro turaga o Sawani, o Colo-i-Suva, na Vatuvula. Tiko vua e rua na yavusa. Na yavusa solia, rau wilia na koro Sawani, vata kei na Vatuvula, na yavusa na Duanuku o Colo-i-Suva. Era qito veicaqe, futuvolo na qase. Na italanoa bula dei tu vei keimami na bula susu dra e Vuna. Ni ra veicaqe mai na qase se bera sara na rakavi. Era se bera na rakavi. Qai dua na gauna qai ra kerekere mai na turaga na ka levu. Mai na Vutu, e na sama, me ra kila na veicaqe. Qai ra toso na turaga ni Vuna, ra cabe Uluiwaimanu. Nodra siro yani Uluiwaimanu, ra daunuve na Ului Navua River. Vei rau na tacini. Io. Tacini. Sa qai ra vatibilibili, ra vakaciriciri sobu na Navua. Gusu ni wai na Navua, wawa keri na nona drua na turaga na ka levu. Sa qai vodo na turaga ni Vuna me ra kauta na vutuvolo. E vua na turaga na ka levu ra ma veicaqe na sama. Era vutuvolo tu mai na nina mu qase ko toka qori. E yacova na nodra qito vaka na tukuni na matai ni inter-province, ko sa inter-district tiko qo, matai ni inter-province a caka mai Levuka, 1924. Eratou matataka vua na neitou qase, era tubui keimami vakarua qori ko ra tiko vei na itaba. Me ra matataka na timi ni Waimanu, na timi ni yasana o Naitasiri. Qai ma final vata na timi ni Lomaiviti. Sa qai 2-1 na kai. Tiko na kena sere, ratou e laga na Yaravudi. Bilo oqo sa lai bilo ni mequ wai ni kai. Na sere ni veicaqe mai Levuka. Dina. Na itaba ni vakananumi, maroroi tu ena vanua o Vuna. Sa qima ya sa qai mai toso mai na rakavi, me sa ra rakavi o Viti. Sa qai se tiko na koro Vunitagane, na SS, Provincial Southern School. Sa qai mani ra toso vei na rakavi na Tubuinamu. Ia. Sa qai ra qito rakavi. Mai na 1930. Ra qito rakavi. Toka qori dua na itaba qori na nodra winitaka na isulusulu maleka, ra winitaka na voi ni nodra iwasewase ni qito. Ena 1939. A kena kavetani na turaga dabe toka e loma, na turaga ni koro ni Kalou mai Cautata. Baleta na veiwekani dredre o Vuna vata kei koro ni Kalou, sa ra mani lewa na qase. Sa mai kavetanitaki na timi ni vanua o Vuna. O iko na wekaitou. Qasenivuli tiko ke se na Sova ni Valu. Ra qito tiko mai Suva, mai yacovi na tamai Ura, mai donu tamaitou, na 1950, 60. Sa 70 vakacaca sa tauyavu na Rewa Rugby Union, sa qai ra toso e Nausori. Me yacova sara ni sa mai duri na timi ni yasana vakaturaga levu. Na 1997. Na iTasiri qai duri 1998. Na keitou na Waimanu, qimaqima neitou qito mai Tailevu na 1997. E vanua makawa toka mai ni qito na nodaru vanua e Vuna. Era toka vaka na itaba. Basika mai vua e vica na dara sara na sigileti vulavula ni Viti. Ra cava sara na qito e valagi. Dua na turaga qo a matai ni digitaki me ra mai qito rugby league e Igiladi na 1950 vakacaca. O Kai Bose, Bose na Vulagi. Ia. O ira na turaga ni Vuna ra qito mai. Dina. Dua toka na taledi totoka, eda raica na veitokoni sara ga vei ira na turaga ni vanua, e veirai vei kemudou e na koro na yalovata. Na yalovata, na yalo ni veilomani. Sa marauta me virai na vua ni duavata, na vua ni veilomani. Ena veiyasai vuravura dou sa tu ia na veivuvale eso. Ka kauti kemudou sara tu ga na nomudou dui taledi. Totoka dina. Isa, wananavu, wananavu sara ga na veitalanoa ni qito qo, e? Ia, me baleta na nomu laki vakaitavi ena cava beka, na veivakatavulici ni qito, na coach. E dina ni tiko nomu itavi ni vakauvusici, e lai yaco vakacava mo lai veivakatavulici mo sa laki coach vei na ka ni rakavi? Italanoa levu toka. Ia, vo lai talanoa me maroroi. Baleta ni caka tu ga na vakatagisivi, levu tale na ka e yaco e loya. Ia. Sa qai rito tu kone ga o Master Veni vei au. Mo sa kune tiko e baleta na veiqati sa caka, vo laka vaqo, baleta o iko turaga yalo wariri tale ga. Wariri mo robea na qai liligamu. Sa qai tani yani vei na coach. O mani saga o yau na ka ni coach, au rawata na kena ivola. Veivuke mai vei Ratu Manasa Radrodini na 98 ko mai na bilo mai Nadroga ko tiko na kena sere. Au vakaitavi tu mai vei na timi ni yasana mai na 98, yacova ga na noqu sa biubiu mai na 2018. Na qimaqima ni noqu vakaitavi na kena makau mai qori na bilo vei iratou mai Navua. Keitou mai taqomaka tale vei Nadroga vata kei Tailevu na 2018, niu se bera niu lesu tale mai Australia, ko noqu sa mai tiko qo. Koya au kauti au ya na ma coach sara e Poladi. Sa qai raica ena marama vuniwai ni taledi tiko vei keda ni da cakacakataka me vaka na ivosa ni Vola Tabu. Ena kauta mai vei keda na bula sautu, na rawa ka. Dina. 2002, au vula walu vei na timi ni Naitasiri. Vula walu. Sa. Ia rua ia na, me ruarua na bilo. Kila ni da sole tu na noda itavi vei na yalo maleka. Vei na noda taleitaki na taledi tiko vei keda. Dina. Na rakavi. Mai na loma ni walu na vula ni 2002 me dabe ruarua na bilo, e 386 na dola e soli vei au. Ia au sa marautaki. Io, niu sa matai ga ni vula mai Poladi, niu sa rawa noqu contract, ni sa qai mai noqu qai ni vola, sa raica ni veidabadabei tu mai na 100 ni Merika. So va ga ko turaga ko kemuni beka ga qo ni sa veivakarautaki. Ia. Sa totoka. Na vakatoka vei keda na Kalou, mai na ilavo au taura mai vei na noqu vanua, noqu vanua. Sa. Ia, au sa qai tale vei na dou, kemudou. E va tu ke raica ra mai Viti na isau ni koso va tu qo, warai, sa tara veigogo kece ga mai. Sa dina sara. Na noqu sasaga ni coach yaco sara e Kenya. Ia, apply taki mai na coach ni Kenya ni Sevens na 2016. Kei na vula e 13 na apply e vuravura, e dua ga na gone Viti. Au qai shortlist taki e lima. Donu me sa noqu na madigi ni coach. Qai mai na isau, qai tukuna noqu boso i England, kua. Qori ratou qori na interview taki, qori ratou loya, ratou kila sara tu ga ni o Viti ti play pa. Ke o sa taura na isau qori, national coach kece na muri yani sa lutu. Ia biu ga na isau qo. Au sa qai raica toka ni sa na ivola me vaka ga na vuli, kemuni na vuli, ni toka na ivuli, na ivola. Sa toka vata sara ga na isau. Dina sara. Au sa mai raica toka vei na ivola ni coach, na ivola ni veitarainitaki, na ivola ni toka vei au. Sa toka vata sara na isau. Sa dina. Ia na nomu sa tiko vei na level rua ni coaching, na cava na kena ibalebale ya na level ni ka o sa lai rawati na ita? Na level 2. Na 15, au se keitou matai ni caka vuli na 2004. Io. Keitou na, io, koya vei na level 3. Ko ra sa cakava tiko qo e vica mai Viti sa tiko ia na level 3. A yaga mo coach taki na 15. Sa dina. Io, keitou qo na level 2 ga mai ya, mai tu na clinic, warai tu beta ni se bera ia na HPU ko sa cici tu na gauna qo. Right. Io, na coach ni seven na kena level taudua e colo na level 2. World Rugby Level 2 Coaching Seven Certificate. Keitou a tekivu dabe na vulica mai na 2011, e tou noqu certificate na 2012. Na level, so, sa rawa ni national coach. Baleta ni sa tiko vei au na level 2 ni sevens. Io. Mai na 2012 noqu taura ia na noqu certificate, sa qai kena ikarua ga na ka ga au rogoca tiko na vica na macawa sa qai mai, o na wekaqu o Sosaia Sifuli, sa qai taura tu na 2019. Io, vakamalamaleka ni sa ra toso tiko na nodra vuli na coach mai Viti na gauna qo. Io, dua na ka au sa mai raica qori, nomu degree, na nomu masters, vaka ga ni sa toka ia qori na marama vuniwai. Sa toka ga qori na dokata, sa toka vata kei na makala, kei na qereqere. Dina sara. Na va tale ga ia na rakavi. Na vuli ra cakava toka qori me ra vakacavari, me qima. Baleta o vuravura ni rakavi na gauna qo sa na qai vei ga na ivoka. Dina. O ni ma coach vei na dua na tier 3, se ira na ivakatagedegede naba tolu e vuravura, se ratou na naba rua. Vakamalamaleka vei mai mataqali mai Una, sa ma coach ni Rusia. Sa na toso, sa qai vota tiko na sede. Dina sara ga. Totoka dina, e dua na ka na taledi e Viti, e. Da marautaka na, da gole na veiyasai vuravura, e, sa ra tu mai ia na veimataqali turaga mai na veiyasana mai Viti, e, sa ra vakayagataka na nodra taledi, sa ra bula sara tiko ga ena nodra matavuvale. Dua dina na toso na. Marama vuniwai, au tukuni vakalevu vei iratou noqu veitinani. E? Ke au madua, ke au warai ni maleka, au pasi ga vei na Viti Junior. Dina. Ke au wavokiti vuravura, au warai ni madua na vosa vakavalagi. Isa. Au tukuna, ke au madua lako ga na noqu vosa vakanaitasi, dau dredrevaki au, au warai ni kila na vosa. E yacova mai na gauna daru veitalanoa tiko ia qo. Ia. Na koronivuli keitou qasenivuli, rau qasenivuli tiko na nodrau nana, au cakacaka tiko ia vakaboarding supervisor, rau vuli tiko ia na gone. Keirau veivosaki ga vakanaitasi, rau loma ni koronivuli, sa qarauna ga na gone na vakataraga. Say, what you say, baba, ask my son. Ia. Totoka. E vosa tu ga ya na noqu toso. Me mai yacova qo na e vale, au vakatabua e vale na veivosaki vakavalagi. Keitou veivosaki sara ga vakanaitasi. Na kena kaukauwa na noqu saga me maroroi tiko na ivosavosa, na noda veiwekani. Ra Radio Fiji One na Domo i Viti, e on tu ga mai na vakavukavu mai, yacova tale ga ni sa madromu qori, e sika qori, me drau. Totoka sara ga. Isa, dua na ivakaraitaki nako, vakanakonako vei kemudrau vakaveiwatini. Ni tiko vei kemudrau na yalo, e? Ni sa da mai tu i valagi me sagai tiko ga vei kora na luveda. Era na vakavulica na laqu vakavavalagi e koronivuli. Ena yaco na nai. E loma ni vale me vakatara, vakatavulici tiko ga, e? Te me vakauqeti tiko ga na vosa vakaviti. Se ra vosa sara ga vakanakoro. A vosa sara ga vakanakoro, vakabibi qo na keda ivakaraitaki. Keirau qo ni tama tina Naitasiri me drau vosataki tiko na vosa vakanaitasiri. Kemudrau na vakanaitasiri. Drau marautaka ni Kalou, visitaki kemudrau vei na dua na vanua, na kena ivakarau tu, na kena ivalavala. E baki sa qai mai qai keirau veikau vei na nona principal na luvequ tagane. Qo me kalasi lima tiko qo. Ko ni sa kalasi ono tiko qo, e baki sa qai mai kalasi lima. Ko ni sa vosa vakavalagi vei nona principal. Au su vakaraici koya, au raici principal, au raici koya. Nanuma beka o principal mo suni yani, qo na noqu kidroa na nona sa vakavalagi na gone. Baleta ni keitou tu e vale, keitou veivosaki tu ga vakanakoro. Kemuni tou veivosaki mai tu, bau vete ga qo muko, muko, ti boi sa vasa sara ga veivosaki dua na pai valagi dina pai vakalevu. Ia. Baleta ni wai dua na siga, walu na aua, nodra toka e koronivuli, nodra toka e koronivuli. Sa ra vosataki tu ga na vosa ga qo, qai da mai veivosataka tale vei rai, sa na reva sara ga vakadua na keda irairai. Dina sara ga, dua sara ga na vuli levu. E, baleta o kora na gone, nodra vakasama, na nodra mona e vaka tu na sponge, e. E, na ka taucoko e kaboi mai koronivuli, ra qai bau tale mai ra sa ra yaloyalo, sa vavalagi na. Io, keda ga na itubutubu sa da qai saga i loma me bau tiko na laqu vakanakoro, e. Ka dina sara ga, marama vuniwai. Sa totoka, totoka. Isa, vinaka vakalevu sara. Au baci vakasama lesu tale ena nomu susu mai na koro, mai ena nomu koro ni vasu, mai Sawani. E valu tale na koa, na koa te mo wasa ena vuku ni nomu susu mai na koro, na nomu daru suka lesu tale mada na nomu tubu cake mai, e valu na koa o nanuma mo vakananuma lesu, te valu beka na vuvale ra vakarogo tiko mai na koro, na koa te mo vakabula beka vei kora. Io, dou bula maleka mai na koro, sa tacavuti tu ga na koro, baleta ni lutia na butoda, takani na kena kakana, gunuva na kena wai. Dou bula maleka na tikotiko vakaturaga na Duruvatu. Vakalevu na vanua e drodro mai na wai ni sucu, dou bula na turaga ni mataqali. Liuliu ni veimatavuvale, dou bula. Dua na ka au, na noqu tubu kaba mai na koro vakaturaga o Sawani. E dua na ka na bula ni veiveirairaici. Se keimami dau luve mai na tukai tu na tukaqu na vua Vunivalu sa vakacegu. Ratou i vei me raice, me ratou na vugoqu. Na kauwaitaki ni lewe ni vanua. Kauwaitaki ni turaga ni veiyasana. E dua na ka au vakaraica toka na noqu sa mai tu qo Australia na turaga ni veiyasana. Era mai maroroi tu ena qele vakavuna. Era sara qo marama vuniwai. Ko ratou qori na toka e mua ni wavu, ratou na toka ena itaqiri, era se mai vakasaqa sara na gauna ni PSS koronivuli tagane. Sa dina. Ira na tukadra vakarua, vakatolu. Ni sa ra mai cakacaka vei na koronivuli matanitu, sa mai adi Cakobau. Sa soli sara ga vei ira na nodra ikanakana, na nodra qele. Sa ra wili tu vei na lewe ni mataqali qo, na lewe ni mataqali qo. Dua na ka da raica toka na bula ni veiveiraici vakaveiwekani. Na noda kauwaitaka tiko na wekada dina. Au dau vakaraica lesu sa rauta me ra liga kaukauwa na noda turaga, rarawa ka, sautu na vanua, sautu na iqoliqoli. Baleta o ira e ladalada nodra lotu, e levu ga nodra matanataki na iVola Tabu. Dua na vosa qo au sa mora tukuna vakalevu. Dua na vosa qo marama vuniwai au sa mora tukuna vakalevu. E liu ni qai da tubu mai, e tagi ga, qiri ga vakarua na lali, qiri ga na Vukelulu, na lotu mosimosi na Vukelulu. Qiri sara mataka lada ni Siga Tabu vata na 10 na kaloko na Siga Tabu. Raica ni qiri ga vakatolu dua na macawa. Ia rarawa ka, sautu na qa vanua, sautu, tau na iqoliqoli. Ia gauna ka qo sa rawa ni tuki tiko vakaono, vakavitu dua na siga na lali. Ia. Ka balebale e dua na leqa sa na tiko me rawa ni da va, ni da raica. Baleta e liu dau vakasamataka toka na nodra cakacaka vakaukauwa na qase. Ra veilomani, veivakarokorokotaki toka. Au vakamalamala vei iratou na wekaqu niu mai susu ena dua na vanua e kila na veiwekani, kila na kena isema. Au na buqu vei na tana mai Rewa, vei mai na marama tinaqu rau marai, e levu na soqo e kauti au. Kauti au wavoki vei na nona veiwekani. Sa qai mora votu tiko mai vei au na nona vosa turaga na Talai sa bale. Warai ni mate na iTaukei ke warai na kena na meca. E warai ni rawa ni mate ga ke warai na wekana. Au vakamalamaleka ni susu mai ena dua na vanua e tudei na veivakaturagataki. Na veisolesolevaki. Da na dau ko mataka lada vaqo sa kau. Dou kote qo veimomo, buta tu na tovoi. Dou cicivaki qo na panikeke, veimomo. Takitaki. Na noda bula mai ena, na noda bula vakavanua, rawa ni da vakadinadinataki kece tiko. Sa vaka me mai reva vakamalua. Dua na vosa qo e dau wasa tiko vakalevu me yacova na gauna mai qo, me yacova na gauna tou veitalanoa toka ia qo na veiwekani. Sa levu na ka e yaco noda vanua, sa ra tau toka na vosa qo, tou cakava ga vaqo me rawarawa. Io sa reva ia na veivakaturagataki. Dina sara. Levu na cakava ga na noda soqo vakavanua, na noda soqo veiwekani. E caka ga qo me rawarawa. Io sa reva ia na veivakaturagataki. Sa koya dina sara ga. Dina taucoko. Ka dina sara ga. O vakadinadinataki. Ni rogorogo nako sara na nomu veiwasei, e. Au taleitaka na ulutaga o koya mai na takitaki, e. Se na yacana beka vei iratou mai Namosi na lalaberi. Lalaberi, e. Ia, ni yadra mai vakabukabua, e. Tovoi, se cava ga e tu, na raisi mada na, se dua na veleti tavioka, se boka, kau, e. Ena noda bula tiko ni veikauwaitaki, sa na veibolei sara ga vei keda nikua, e? Ia. Bula ni veidovi, bula ni veiwasei, ia. Isa. Ka dina sara ga. Sa yaco na veisau, e? Ena noda veikorokoro, ia vinaka na mataqali vatavata vaqo, naita. Eda veivakauqeti, ia me da dikeva tale na noda bula, na noda iqaiqai, me da railesuva tale na koya na ka era dau cakava ena noda qase, baleta na ka o koya ni warai ni levu na nodra bau e valenilotu, ia e bulataki na bula vakaivolatabu. Sa bau rogorogo nako sara na. Dina taucoko. Isa, ko na taqiri vakatolu ni lali, qo e taqiri vakaono. Sa levu na tataqiriqiri. Io, e levu na tataqiriqiri, e warai ni virai na macala ni taqiri. E warai ni macala, vanua ni taqiri. Dina ga ni macala ni taqiri na cavucavu veiraiyaki. Isa, koya dina sara na, koya dina. Dina taucoko. Na koya na eda bolei tiko ia, e? Ni sa tu na qele, da saga me da levu na teitei, e? Me kua gona na viri, na cavu veiraiyaki vanai, me tabu, dua ga era musu na domona. E, na kena qoaqoa, me da dui teitei na. Dui teitei na keda. Au vakasamataka na noqu lesu mai Iraki. Lesu mai Iraki, sa ratou mora taro mai qo qasenivuli me sa tu i koronivuli. A cava vakayakavi? A sa tiko qori ni Cakobau ena kedrau. A cava vakayakavi? Au va, drani bi tu na drani ga sau sa buta tu ka qo. Eratou mai ta, ai, mama warai ni mai bulumakau, va sara qo ya. Warai ni dodonu me dua na ulubale e Viti, ni da rai ni vaqo, e drokadroka kece tu ga na ka kece ga tu qo, na wai drodro tu. Ke sa rawa ni ra bula mai vei na tokalau e loma, na vanua dravuisiga, na vanua veivatu, ke sa rawa ni ra bula. O keda qo, da rai ga ni vaqo sa tarai ni tu na bula. Ia e vuce sa ga na tamata. Isa. Koya dina, koya dina sara ga. Dua na tamani veibolei levu, e? Me sa, me veisau na rai, o keda mada ga na, vei ira mada ga na itabagone. Dua mada nomu laqua ni veivakauqeti vei kora na tabagone ra vakarogo tiko mai, naita. E nomu bula maleka na isausau vou ni luve i Viti ni vakarorogo tiko mai na ivatavata maleka. Warai ni dua na ka e dredre. Warai ni dua na ka e dredre mo vakadeitaki iko. Biuta vei na nomu vakasama ni o na rawati. Cakacaka vakaukauwa. Warai ni cala na iVola Tabu. Tamata dau cakacaka sa warai na ka me maduata. Isa. Au na siga ya sa qai mai vei noqu vakasama, au bisa dua noqu post, meu na cakacaka tiko ga baleta na ibulubulu waraki au tiko mai liu, warai ni vanua ni cakacaka. Meu cakacaka tiko ga me yacova ni sa ligada e sereda. Vei kemuni na itabagone. Vurevure ni lavo levu tiko qo na qito. Na qito. Ia. Kena balebale, e warai ni vakayagataka vakalevu dua na italanoa qo ni qito. Sa keitou winitaka na dua na sotasota mai Dubai ena 2003. Au kote na timi ni Waimanu. Au kote na timi ni Waimanu e Dubai ena 2003. Na qitotaki na South Seas Drifters. Sa keitou final kece keitou ma dabe toka. Sa rau qito tiko South Africa, New Zealand, sa qai dua na turaga dabe yasana. Iko na coach ni South Seas Drifters, io. O, mataka au kila na cava volai tiko vei na nomudou uniform. Ia. Qo tiki ni Vola Tabu, marama vuniwai. Au vakayagataka na tiki ni Vola Tabu qo na kau kece mai ni bilo ni Naitasiri, 2002. Vakarua, 31. Kakua ni rere se sautaninini ena vukudra, ni na vala vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Qai taroga qo ni Vola Tabu vaqo koya, warai ni Filipai 4:13. Va sara qo ya, qori ni ra vonu vata kei Isireli, qo na noqu iyau. Baleta na tiki ni Vola Tabu kece ga e bula tu vei na Vola Tabu e bula. Io, ia na noqu tikina vei ira na dauqito, na karua ni Timoci 2:5. Koya sa gumatua ena veiqito, ena sega ni tara na isala vakaturaga, kevaka sa sega ni ia me vaka na kena ivakarau. Vola toka o Paula vei ira na Timoci, vola vei Timoci. Tukuna tiko vei ira na tabagone noqu qito tiko mai, sa o malakati na dauqito, cakava na kena ivakarau. Bulataka na kena ivakarau, kana na kena kakana, gunuvi na kena wai. Levu na vanua au caka vuli ia, meu caka vuli ia na ka ni qito, meu tara ga, e cava me na wai na dauqito, warai ni bera na lailai, fifty fifty, warai na cakacaka ni tevoro. Meu wai ga na wai drau vata na niu. Totoka, isa. Baleta ni sa cakava na dauqito. Na taledi tiko qori. Na neirau gone toka qo. Ia. Tekivu qito mai Delkusa, sa kai kalasi rua, kalasi tolu, kalasi va, mai kalasi lima. E qito ga vakatolu na yabaki sa qima nona kalasi lima tiko. Io. E rawati e 100 na pasede na scholarship, rugby scholarship ena private school keitou tiko i qo. Ena rakavi ga. Me qai kalasi ono tiko qo, year 6. Ia, ko na ka ya, au vakaraitaka tiko ia dua na noqu vola tukutuku ya, ni sa au raica toka na taledi, iko toka na taledi ya loma ni vale. Na lavo rawa na gauna qo na taledi ni qito. Dua na gone qo qito toka qo Seruvuru, turaga mataqali mai Ba. Io. Vica ga na yabaki sa qima, vuli mai vei na Ratu Sukuna, sa mai toka qo vei na Reds, sa qai sara qo vei na Australia, na qito. Kena ibalebale, ka vei na kena ivakarau, tara na isala vakaturaga. Volavola toka o Paula vei Timoci. Ko e sa gumatua ena veiqito, ena sega ni dara na isala vakaturaga, kevaka sa sega ni ia me vaka na kena ivakarau. Au me yaco noqu coach ni mura taura timi ni Tasiri marama vuniwai. Kila na timi ni Tasiri me sa keba i Sawani. Io. Era qai mai vakabibi qo ira na Colts, e? Ko e damu bena dromo toka me vaqo, vana veigasau toka, vana veivanua kuvukuvu, e? Qo. Lala mani kece ma dravudravu toka ke, dravudravu toka ke. Io. Io, bisa na mani yani moce. Io. Sa qai ma sara mai sa qai kacivi ira. Drau qai ra mai, a cava qo, ira na kai drau sucu mai, sa ma vula toka vaqo ira ke suma. Se ma vula toka qo ira baba mudra. Dredre. Ia raici au. Cava na kequ irairai qo, au nomu coach. Ia. Cava na kequ irairai? Rairai nako saka. E rua ga na ka. Taura tale nomu yani moce na koro. Se na noqu kiliva sa vakarau tu qo. Au sa were qori na veigasau. Sa were sara veigasau. Ko oti mai dua tu na dauqito rairai malai. Sa. Dua na ka sa da na vulica yani, qito na rakavi e tu na kena ivosavosa, tu na kena ibula vakarau, tu na kena isulu. Sa maleka i tu. Ni kemuni na vakarorogo tiko mai na itabagone, na marama, na gone yalewa, sa qito ko na gone yalewa. Qito kece ga. Io sa na maleka i tuba, o na qai mamaleka e loma ni rara. Matai ni ka mo na bula vakaivakarau, e taudaku ni nomu qito. Sa na bula vakaivakarau, moce na kena gauna, bulataka na kena bula ni dauqito. Mo na qai loma ni rara, oti na miniti, se mani dua na aua nomu qito se vica, o na mamaleka, baleta sa bula vakaivakarau e mai tu. Dua na ka e vukei au sara vakalevu na noqu bula vei na mataivalu, ena noqu mai tore qo na coach, niu kote mai bula vakaivakarau mai vei na mataivalu, mo na cakacakataka vata na ka ni veivakavulici ena rakavi. Dina sara. Sa totoka sara. Dua na ka ya na vosa vakaperitania na discipline, e? Discipline, vaka o lili vulica qori mai na mataivalu. Ni o koto mai na nomu tabana ni veivakavulici ena rakavi, e mai yaga vinaka sara ga kina, e? Totoka dina. Ni discipline e loma e tuba nomu vuvale, ni o qai lai discipline tale ga na loma ni vanua ni qito, e taucoko, maucokona taucoko na nomu bula, e? E taucoko. Dua na kena ivakaraitaki qo na gauna qo, e? Ka sa were na, e liu sa were na telefoni. Ko na noqu qai ga ena 2018 me keitou vakarautaka ena rua na macawa na bilo e vei iratou na tacitou mai na Bukebuke. Io. Ke mo mai keba ga ni vaqo sa va 9 na kaloko soqoni kece mai na telefoni. Sa rairai na gone, 9 na kaloko. E veimama ni 8 mo qiri e vale, qiri. Se 9 na kaloko sa wavoki na noqu yavusa na noqu vuniwai na plastic lala me tou collect-taki kece mai na nodra telefoni mai vei na hall mai Navuso. E warai ni ra kila o ira ni au sa wilika na kedra iwiliwili, na nodra vakalewe na nodra profile, sa tu ira na nodra quick contact address. Qai vica na gone ta mai QVS qo ratou vakarorogo tiko mai England, eratou mai British Army. Tou mai Sivana, ke vakarorogo tiko. Eratou vunitaka e nodratou telefoni vei na ilokoloko. Mai wila telefoni e reva e rua, qo rau sara ga na vacuru bure mai Motufotou. Vakote mai ke. Tukuni sara vei noqu ovisa, ma vakarorogo tu sara moce ira, vakarorogo tu e loma ni ola, na telefoni ga e taqiri, tukuni mai vei au. Ko mai qiriti na nodrau naba, qai rau kidacala tale o rau ni roko vei nodrau lokoloko na telefoni. Ia, vatu ya na draki ni bula sa vica sara na gone sara ma toka ya vei na British Army, era sa na veisusu mai vaka mai vei na rakavi, e? Sa, wa na na vudini, se ni o ni bulataka sara ga mai, e? Me vaka ni o ni sa qai mai veivakavulici ena rakavi. Kemuni a dua tale ga na cauravou vakataki ira, e? Isa, vei iratou na cauravou tale ga, ia, warai ni cauravou vata ga, au lausa tale ga, au lawaki vakataki ira vaqo, e, qori sa keitou na kaci kece mai. Ko tou tukutukuni tu, e, na nomu lawaki, tiko noqu loma ni lawaki. Totoka, isa, kila qo ratou na vakarorogo tiko beka mai Igiladi, era na qai sarava beka na nodaru veitalanoa nikua. Sa rogorogo maleka dina, e valu qo era vakanakonako tiko mai. O Mere Hudson, bula vinaka, o G, Buna Rokoloa, e dua na ka nodra marautaka tiko mai. Bill Tuketei, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Kasani Tadrodrolagi mai Queensland, lelevu sara mai Australia. Era vakarorogo tiko mai. Vaka tale ga kina o Mo Sese Qasinivalu. Isa. Isa, isa. Bula tavale, bula tavale Mo. Ani Losana qo. O, qo o kila o Losana, e? Rau sa tiko qo mai Melevani, e? E rau tiko mai Melevani, e. Keitou veitaratara tiko qo. O, e vinaka, vinaka. Isa. Isa, vinaka vakalevu sara Naita, se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa nako ni siga nikua. Au kua tiko vei Lavo qo, qo ena warai ni kena iotioti ni nodaru mai veitalanoa. Ena dua tale na siga mai muri, baleta ni vula qo e vakatabakidua sara tiko ga, e? Ena vanua vakaturaga o Naitasiri. Ena qai dua tale beka na forum e biuta nako tiko o koya na otioti beka ni macawa ni vula qo, e? Me tou qai mai sota vata tale, me qai mai kau yadudua mai na veika taucoko da vulica mai vei kora kece na vulagi era na mai veilagoyaki ena ivatavata qo, e? Rogorogo na sara ni sema i na nodatou vanua o Vuna, na veitalanoa nikua, au kila ni ra vakarorogo sara tiko mai vakalevu, kerei o Ana Kandi, vakarorogo sara tiko qo mai Perth. E, bula, bula Ana, bula nako noqu lewa. Ia, ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, e tiko tale so tale na kua o na kwate mo wasa, vei kora na vakarorogo tiko mai, na vuku ga ni veitalanoa nikua, na veitalanoa ni sasaga, na toso, na nomu veiqaravi ena tabana ni qito, na nomu gole wavoki na veiyasai vuravura, rogorogo nako nomudou sasaga. Qo dou sa lai toka vakaveitamani ena vanua dou sa mai tiko ia qo, ena ulutaga ni vuli kei na sasaga. Dua mada nomu lako, me tinia na nodaru veitalanoa. Ia, maleka vakalevu, ni sa vakarau mai tini toka na nodaru veitalanoa, ma kemudrau na turaga veiwatini, rau tiko qo ko icegu, vei na marama vuniwai. E dua na ka au mai raica o yau, e vakatokai toka va na vosa ni kemudou na marama naita na breakthrough, e? E dua na breakthrough levu a mai cakava na noqu bula vakavuvale. Na noqu lesu mai Iraki, na noqu mai vakasavasavataka na noqu vuvale. Bula ni veivakatusai. Au vulica sara ga mai Iraki na gauna au a muivana vata dua na gone tunuloa, voleka sara ni yaco na leqa. Yaco mai qai, yaco mai mo na bula ni veivakasavasavataki. Au mani yaco mai, donu vei tiko ni mai caka na veivakasavasavataki ni vanua. E dua na ka qo au qai cakava, au marautaka na vatavata qo ni takilai keda lesu tale e muri. Baleta e levu tiko na itatao ni noda toso, baleta na levu na caka cala era cakava mai noda qase, era warai tu ni ra vakatusa. Au qai mai cakava na 2005, na rua na macawa na ni na yavu veivakatusai na yavusa Verata kei na yavusa Lomaivuna ena koro Naqali, a cicivaka o talatala Mosese Bernarara. Au sa qai vakatusai ira kece na noqu iva na tabatamata era bula vei au. Baleta au raica tiko, e tiko na iVola Tabu na ka mo na vakamacalaia, na ivurevure tiko ni noda mai dredre qo, e lima na ka na nodra cakava tu e valu na ka o ira noda qase ra warai ni vakatusa. O keda qo na kena ka qo dodonu meda kilai ira tiko na noda kawa era liu yani. Meda vakatusa na nodra malumalumu. Baleta na dina ni vosa ni Kalou e tukuna na ka e sereki e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Ni qima na noqu vakatutusa ya vei na vanua, vei na yavusa, vei na lotu, rua na lotu tiko mai Naqali, na lotu Wesele, na lotu Katolika. Au vakatutusa vei ira na talatala na ka ratou cakava na noqu, na va na tabatamata. Tekivu mai rua se rau ka na tamata, sa qai mai rua tale rau bula e loma, sa qai mai tamaqu kei mai kena ka ono o yau. Au vakatusai ira kece, au cavuta na yacadra vua na Kalou. Ni qima na 2005 ni caka na veivakasavasavataki qo, au sa raica sara ga o yau na veitadoladola ni veika. Sa dua na ka bibi tiko na nomuni vatavata qo na marama vuniwai, na noda vakekeli lesu tale. E rawa ni da kilai keda. Baleta na dina ni vosa ni Kalou, na nodra caka cala na qase ena isomi katolu ka va ni tabatamata. O keda na bula tiko qo, meda na sereka na caka cala ya. Ra moce toka ya, e bula tu na caka cala. Ena dina ia na vosa ni Kalou, na ka e sereki e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Au vakatusa na veigauna lotu, na veigauna ni vakauqeti au mucamuca vei au, cavuti iratou na va e bula e liu. Turaga, ni vosoti iratou. Ia vosoti iratou. Yasana vei tamaqu, na yasana vei tinaqu, na yasana vei buqu, vakadua, vakarua, vakatolu, au vakatusai ira tiko vua na Kalou, me vosoti ira na Kalou na nodra cakacaka. E dua beka ga na ka meu veitataunaki vei na vatavata maleka qo sa mai taucokotaka na turaga veiwatini. Da mau raica lesu tale na noda itekitekivu. Na Kalou sa mata, sa mata bless-taki keda tu na Kalou, qai walu ga na ka itatao tiko ni nona veivakalougatataki na Kalou. Rau ni vakatatao tiko na nodra caka cala na qase, rau a lai tu ni vakatusa. E tou vakamalamaleka vakalevu edaidai, au tukuna tiko vei ira na tou na gone. Rua na macawa sa qai meu sa vakanananutaki tiko me wasei vakacava na itukutuku ni veivakasavasavataki ka qo. Io, ni sa nuki taratara ga na marama vuniwai qo. Levu ra mai vakatarogi au qo, ko sa katolu yabaki qo. Sa mai voli tale dua na tiki ni qele, sa mai tara na vale. Me vula mai qo sa rukutu tale na vale, Brisbane. Na cava, na Kalou. Io, ni sa savasava. Sa savasava mai, baleta ni ra moce tu yani, o vakatusa e boko kece na nodra ivalavala ca, e boko ra ga nodra kana tamata, e boko. Boko. Sa. Toka qo vei au na lima na ivurevure ni generation curse. E vitu na sign ni sa tarai keda toka. Au vakabauta, au sa vakadinadinataka toka qo mai vei tukaqu warai ni vuli. O tamaqu yaco ga vei na kalasi va. Vei keitou na veitacini yaco ga vei na fomu lima. Sa vica toka neitou koroi ena loma ni vuvale na itege qo. Sa ra vakoroi na luveitou. Caka tikiri. Da raica toka na breakthrough. Ni sa veivakalougatataki na Kalou. Ni sa savasava. Veika era duka tu mai ena noda ka. Sa kemudou na ka meu tinica toka na nodaru veitalanoa ka dou na veitalanoa veiwekani. Na gauna edai. Au vakabauta o yau. Ia. Qo ra, ka dua na siga ni tu cake tale qo, ke dua tale na tu cake tale ni noda Turaga, na noda iVakabula, na vu ni noda kalougata. Sa. Meda dau nanumi ira. Na noda qase era sa liu yani. Era vakayacora tu eso na ka. Era warai tu ni ra vakatusa, sa i keda na kena kawa meda dau vakatusai ira. Vakatusai ira, iko sara ga vua na Kalou. E dua mai veivosaki qo, au matata kece tu vei au na noqu isema vakaveiwekani. Matata tu vei au na tukaqu vakadua, vakarua, vakatolu, vakava ra liu yani. Ko beka ya na marama vuniwai, dua beka ga na ka meu veivakadeitaki tiko. Ke sa rovi Eparama me biubiu mai vei na vale laca mai Karana, me yacova na vale tabavica valu sa tu mai Isireli qo nona kawa. E rawa tale ga vei kedaru na kawa i Eparama, daru vakabauta Kalou i Eparama, me daru na yacova ya. E au mai vei na vale bitu vale gasau. E vale bitu vale gasau mai Sawani. A vanua sa mai. Tiko na sala. Totoka, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa gusui keimami tiko qo na 200 vakacaca, na veiwekani ena veiyasai vuravura, na veiyasai Viti era sema tiko mai na veitalanoa rogorogo nako qoi. Keitou vakanakonako sara ya vakalevu, o Lavo vata kei rau na Tako, rau tiko qoi, nodrau vakanakonako vakalevu vei kemunu, vata ga, vaka tale ga kina nomudou lei, vata kei rau na gone. Ena kena soli tu vei koya na galala. Mo bau mai, me tou mai love vata, me tou mai veilaquaki na veilaquaki ni veilomani, ni veikauwaitaki, ni veiwasei, valu qo era tarai koya sara tiko vakalevu na veitalanoa nikua. Keitou sa vakanuinui nako tu ena nomudou sasaga, ena loma ni veimasiga kei na macawa kei na vula sa tu qo e matamudou, na veisasaga lelevu dou na cakava vakaveitamani, vakaveitinani, sa gole tu yani na vakanuinui nako ni na vakalougatataka na Kalou na nomudou iqaiqai. Maleka, maleka vakalevu sara. Maleka sara vakalevu marama vuniwai, maleka vakalevu na koicequ, maleka vakalevu na veikauwaitaki, na veinanumi tiko mai. Sa keitou loloma sara tu yani vakaveitamani ena vualiku kei Queensland. Vanua keitou mai vakaia. Isa, vinaka vakalevu sara vei keimami na sarasara tiko yani. Da vakanakonako sara, da vakavinavinaka vei iratou na vuvale nei Sailosi Naitege, vaka tale ga kina na marama watina, Nanise Naitege kei rau na gone. Keitou vakavinavinaka sara vakalevu ena veitalanoa totoka eda vuli kina, na veidredre eda sotava, meda kakua ni yalolailai. Na dredre kece da sotava e tiko o koya e dau sarava na noda iqaiqai ena veigauna taucoko. Da rai lesu, da raica nodra bula noda qase, da raica tale ga noda bula o keda nikua, meda kakua ni yalolailai na veika dredre eda sotava, na veika vinaka e tiko e matada. Isa, sa vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemudou, tou na qai sota tale ena dua tale na gauna mai muri. Dou moce toka. Sa maleka vakalevu. Eda moce toka. Isa, vinaka, dou moce. Isa, vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, vakanuinui nako ena macawa vula kece qo, na vula ni vanua o Naitasiri. Ni moce, ni moce kece sara, nuitaki ni oni na sema mai ena veimama ni aua, ena 9 na kaloko, 7 na kaloko. 7 na kaloko mai Viti, mo ni qai sema tale mai ni da na gade ki na vanua vakaturaga o Naitasiri, ni keirau na mai tomana tale tiko na veitalanoa rogorogo vinaka. Sa mai tekivuna na wekada o Selusi Naitege, ena qai gole mai o Lavo Kali Vunidilo, ena mai veitomani tiko na veitalanoa ena vuku ni yasana o Naitasiri. Vinaka, vinaka vakalevu sara.